Hi everyone, and welcome back. We're heading into episode 9 of Manor of Death. Definitely have written off a few people now, a few more are dead, but I can't help but love every moment of this show because you just truly don't know who's actually involved, because Jane's murder just opened up a whole thread of connections between people. So sometimes you forget who her murderer is because there's been other things going on. And eventually, hopefully, the commissioner and the congressman will both be found guilty, and then we'll see who else. Tan has been set up. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. 8 years ago. Okay. Wait, what? So this is back when he was studying medicine. That just looks like a tool now. ว่าไงมึงอกหักไว้โทรมาหาเพื่อนได้อ่ะกูนี่นะอกหักนี่ไปหักอกเขาอ่ะดิ This is their friendship. แล้วโทรมามีอะไรวะ It's weird, he's the only one เดี๋ยว left. กลับมาบ้านที่เวียงผาหมอกแล้วอ่ะอ๋อมึงก็เลยคิดถึงกูขึ้นมาอย่างงี้พูดซะกูขนลุกเลยกูก็คิดถึงเว้ยคิดถึงแต่เวียงผาหมอกแต่ไม่ได้คิดถึงมึงOkay, thanks. I don't miss you. มึงว่ามึงก็แวะกลับมาบ้างดิเจ๊ไม่อยากเจอมึงด้วยโอ้ของกูน่าจะอีกยาวเลยว่ะเอาเป็นพวกมึงมาหากูก่อนได้ไหมกูไปแน่ Was he with Jane back กู then? บอกมึงยังว่าน้องชายไปเรียนมหาลัยเดียวกับมึงอ่ะ Oh, is he gonna bump มึงมี into น้องชายด้วยเหร Tan? อจะเป็นน้องญาตินะอารมณ์แบบลูกพี่ลูกน้องอะไรเงี้ยแล้วน้องชายมึงอยู่คณะอะไรอ่ะ Oh. ไม่รู้ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวกูไปละน้องอ้ำโทรตามว่ะ Am? เฮ้ย We heard that name before? Oh, he's gonna bump into his future boyfriend. It's strange they studied at the same place. He does look good with glasses. Here he is. So it looks like there's always been an attraction between them. Oh, looks like Tan was in love at first sight. That makes it even more compelling. Oh, Bun, you had a chance 8 years ago. Run! You could have asked his name. I like the difference in that opening. Instead of having it about something really dark, we just had a nice little look back. I'm curious as to why they're including that now. Does it mean that he's always been watching out for Bun? Okay, we're back to this part. And he's dead. Yeah. Yeah. To lose your brother and to lose a best friend like Jane. The thing is, how are they going to prove that it was the chief? Because his fingerprints are going to be all over that. Yeah, I don't think Inspector M is involved at all, but I would look out for his colleague, the one he's always with.
It's interesting, Tan does hide his emotions. I feel like he always thinks he's going to be blamed. Yeah. He seems to be losing everyone around him. But I want to know how they got there so quickly. I mean, they got there really quickly. He wants to find out as soon as possible. Yeah, he's gone. พบรอยฟกช้ำบนใบหน้า Yeah, but didn't he have a fight with Tan? That's the problem. Skin under the fingernails? ผู้ตายเสียชีวิตมาไม่เกิน1 ชั่วโมง Okay. See, again, common theme. And whoever's doing it is not the brightest because it is the same method. พี่มาช่วยกันหน่อยครับ Where was he injected? The back of the neck? See, it's เพราะว่าเข็ม the ฉีดยาบริ same เวณบ่าไหล่ด้านหลัง operative modem. Inspector M knows something's up as well because it's another mark. หมอถ่ายรูปไหมครับ Imagine having to cut off 2 of your friends that you grew up with. That's sad. It's such a good show. How are you feeling? เหตุตายเกิดจากหัวใจวายครับ พบรอยช้ำหลายจุดตามร่างกาย รอยช้ำเหมือนจะเปลี่ยนสีด้วยครับเหมือนเพิ่งเกิดมาวันหนึ่ง2 That's วั when น he had a fight with Tam. Now, did they just put pure air into the back of his neck? Because that could have stopped his heart. ซี่โครงซี่ที่3กับซี่ที่ He was kicked. 4หักครับ คาดว่าเกิดจากการปั๊มหัวใจ Ah. แล้วเราก็พบรอยเข็มที่หัวไหล่ขวาครับ Yeah. พี่หมอครับ ยาที่ฉีดเข้าไปเนี่ยเป็นยากล่อมประสาทแบบเดียวกับครูเจหรือเปล่าครับ เปล่า Yes, it is. เราเจอหลอดอะดรีนาลีนอยู่ในที่เกิดเหตุเลย Someone knew what they were doing. คุณหมอ They คะ knew exactly what would happen. ครับ คนไข้ห้อง105ฟื้นแล้วนะคะเรียกหาคุณหมอใหญ่เลยค่ะ Yeah. Sarabut. สรวิทย์ ให้หมอ ไม่ครับ คือผมโดนไล่ยิงมาครับ ไล่ยิงเหรอ ครับ I hope the person who killed Jane isn't the person with the mask on unless we find out who they are and it's someone we've known all along, otherwise. คันที่มารับน้ำไปเหรอ ครับรถตู้คันนั้นมันพาผมเลี้ยวออกถนนไปเรื่อยๆเข้าไปในป่าจนไปเจอบ้านหลังนึงครับ You know the house? บ้านเหรอ Uh-huh. เป็นบ้านหลังใหญ่มีป่าล้อมรอบเต็มไปหมดเลยครับ Ask about the แล้ว door. อยู่ดีๆก็มีคนออกมาไล่ยิงพวกผมอะครับ อะไรนะ เขาไล่ยิงพวกผมพี่ทัศน์บอกให้ผมหนีไปอีกทางแล้วพี่ทัศน์นะครับ He's not พี่ทัศน์เป็นยังไง well. บ้างอะ ไม่มีการแอดมิดนะ เขาอาจจะไม่เป็นไรก็ได้ Nope. Nope, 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 อันนี้ nope. ต้องแจ้งความแล้วนะครับให้หมอ
The police are involved. อย่าเพิ่งบอกเลยตำรวจนะ บอกแค่ว่าถูกรถชนก็พอ ทำไมล่ะครับไอ้หมอ เชื่อหมอดิ You'd be Well, you know, safer I that can't way, rely otherwise on- they'd kill you. Oh, he heard that. He must have. He was standing right there. เป็นไงบ้าง พอจะเล่าไหวไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น Let's see what he says. บนร่างกายของคุณและอัยการปืนมีร่องรอยการต่อสู้ คุณมีเรื่องชกต่อยกับอัยการปืนมาใช่ไหมครับ Mm-hmm. ครับ Yep. เรามีเรื่องกันนิดหน่อยเมื่อวานนี้ครับ เรื่องอะไรครับ He's not going to คุณ tell ไม่จำเป็นต้อง you. รู้หรอกครับเพราะผมกับพี่ชายเนี่ย เรามีเรื่องฟาดปากกันตั้งแต่เด็กๆ เมื่อวานหลังจากที่ต่อยกัน ผมก็ปรับความเข้าใจกันได้ดีครับ แสดงว่าตอนนั้นที่คุณกลับไปอัยการปืนยังปกติดีอยู่ ถ้าไม่นับเรื่องปากแตก No, he had to But take you tablets. Remember, you might want to tell them. เฮียโทรมาหาผมเฮียบอกว่าเฮียอยากให้ผมพาหมอบันไปหาเฮีย แต่หมอบันติดเคสด่วนเฮียเลยคอยผมไปรับเพื่อมาหาหมอบันแทนครับ ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณลองดูดิ Why didn't they have his ว่า phone เฮียโทรมาหา already? ผมจริงหรือเปล่า I'm a bit confused. They should have taken that as evidence straight away. พอผมไปถึงเฮียก็ตายแล้ว I think Inspector Told M him to does pay believe him. He Pay just up needs on what I to hear. make sure it all clicks แต่ together. ก็ไม่สำเร็จ เราพบศพเขาในที่ของคุณ เราพบในแทนในที่เกิดเหตุด้วย ทั้งสองมีร่องรอยของการต่อสู้ แต่สาเหตุ Oh การ no, ตาย and ที่ he แท้จริ doesn't ง like Tan คาดว่า already. น่าจะเกิดจากสารกระตุ้นหัวใจที่ถูกฉีดเข้าร่างกาย เพราะตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยนายแทนยังถือเข็มฉีดยานี่อยู่เลย Oh, look at him trying to put the blame on him. ก็เข็มฉีดยาแหละ ผมเห็นมันตกอยู่บนพื้น ผมเลยหยิบขึ้นมาดู That police chief knew exactly what he was doing. เฮีย ขายปืนทำไมอ่ะ ไม่ทำนะเฮีย ถ้ามึงไม่ทำแล้วใครท คดีนี้ตำรวจคงต้องคัดค้านการประกันตัวนะครับคุณหมอ ทำไมล่ะครั I บ mean, they can't deny it. หลักฐาน But หลายอย่าง why? บ่งชี้ว่าผู้ต้องสงสัยอาจจะเป็นฆาตกร Oh, now และ you ถ้าเรา believe ไม่ in ควบคุ murder? มตัวไว้ ผู้ต้องสงสัยอาจหลบหนีได้ แต่เท่าที่ผมดูเนี่ย ก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรชัดเจนนะครับ มีสิครับคุณหมอ ทั้งรอยเข็มฉีดยาทั้งอาการหัวใจวาย Yeah, there is แค่นี้ก็ evidence. ชัดแล้วว่าผู้ตายเนี่ยถูกฉีดสารกระตุ้นบางอย่างเข้าไปทำให้หัวใจวายแต่คุณหมอ But you รู้ไหม can't prove ว่า that มี it was ใครบ้าง Tan. ที่รู้เรื่องอาการโรคหัวใจของผู้ตาย ำเรื่องที่มันเป็นโรคหัวใจ มีแค่มึงกับกูที่รู้ไอ้ไอ้ หมดกัน นี่พวกคุณต้องหาไป ไอ้ไอ้ไอ้ เพราะฉะนั้นก็ยิ่งมีความเป็นไปได้ว่าผู้ See, แทน allowing him to hit อาจจะเป็น him. ฆาตกร และผมก็คาดว่าหลังจากครูแทนฆ่าครูเจนแล้ว ก็จะมี Oh, อาการคือไป he's กักขัง so ไว้ใน arrogant, ส this มอง inspector. หลังจากนั้นก็ฆ่าทิ้ง แรงจูงใจทั้งหมดเกิดจากความหึงหวง No, คือห่วงใครครับ he's ครู not เจนไง into หลังจาก Jane. ที่มีเรื่องชกต่อยกันเนี่ย คุณก็คิดเครียดแค้นทั้งคืน และคุณก็ตัดสินใจฆ่าผู้ตายโดยการฉีดยา Nope. ซึ่งการฉีดยาให้ตายเนี่ย ก็เป็นพฤติกรรมเดียวกันกับการฆาตกรรมคุณเจน ดีไม่ดี คุณอาจจะเป็นฆาตกรที่ฆ่าคุณเจนด้วยก็ได้ Yeah, no. แต่ผมไม่คิดอย่างนั้นนะครับครูไทยกับครูเจนเนี่ยเขาเป็นแค่เพื่อนกัน Yeah, ส่ว he น should รายการ know. ปืนก็เป็นคนวางแผนที่จะอยู่ที่นั่นเอง เพื่อบีบให้ผมเลิกทำคดีนี้ มันก็เป็นแค่คำกล่าวอ้างของครูแทนเท่านั้นแหละครับ และที่ผมสงสัยอีกอย่างนะคือใครเป็นคนโทรแจ้งตำรวจ Didn't ทำไม he? ตำรวจถึงไปถึงที่เกิดเหตุเร็ว Thank you that he said that. That was way too quick for them to arrive. บอกว่าได้ยินเสียงทะเลาะกันดังมาจากบ้านหลังนั้น Yeah, บ้านที่อยู่ okay. ห่างไกลขนาดนั้นเนี่ยแหละครับจะมีคนได้ยินเสียง Exactly. ไหนจะเรื่องโทรศัพท์ปืนที่หายไปอีกอะ
ก็ครูแทนเอาไปซ่อนไงครับ ถ้าจะซ่อนเนี่ยนะ ซ่อนเข็มฉีดยากับหลอดอะดรีนาลีนไม่ดีกว่าหรอครับ The only person making sense. เก็บเรื่องนี้ไว้พูดตอนขอยื่นประกันตัวศาลดีกว่านะครับ Yeah, but he's still gonna go to prison because all of you are corrupt. None of you. Ugh. He's so arrogant, this inspector. But he knows something's wrong. Is this where he's going to blame him or say he's going to kill him? I need to know how he gets out. Because I know he's in there for a while. So... สรุปแล้วว่ามึงเป็นคนฆ่า Oh, they closed it really quickly, but you wanted to say James was a suicide? เจงฆ่าตัวตายนั่นแหละครับ มึงไม่ต้องมาเล่นลิ้นไม่ใช่มึงมันจะเป็นใครเองฮะกูไม่รู้นะมึงทำไปด้วยเหตุผลอะไร How can you say he's the murderer? You don't have... Oh. กูไม่เอามึงไว้แน่เฮ้ย And they let him threaten him? See, look at the smile on his face. Very clear that it's the police chief. Is she going to make a run for it? But won't they kill her? You know someone's going to be about. If only she had a weapon. ปล่อยไม่ไป I need to know who this is. Finally awake. The music is great as well. ปล่อยกูเฮ้ยปล่อยกู Well. Now we just need the third. น้ำ พี่ทัศน์ มึงมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย You should know why หนู she's สิต้องถาม there. พี่ว่าพี่มาอยู่ที่นี่ได้ไง แล้วมึงหายไปไหนมา มึงโดนอะไรมาเนี่ย มึงเล่าให้กูฟังดิ เรื่องมันยาวอ่ะพี่ แล้วเรื่องเด็กน้ำนั่น Are they going to ท่าน kill จะเอายังไง her? ต่อ ก็เหมือนเดิม รอเรื่องมันเงียบ แล้วก็ส่งมันขึ้นเรือไป Oh. On a ship? How many have they sent ไอ้หนุ่ away? มนั่นน่ะผมเคยเห็นมันทำงานกับเสียปอ หรือว่าเสียปอจะรู้เรื่องทั้งหมดละ See, this is และคดีอัย curious. การปืดล่ะ เป็นยังไงบ้าง กำลังสรุปสำนวน This is so... I'm sorry, พรุ่ง just... นี้ก็ยื่นอัยการ Oh. จากนั้นก็ปิดค That's ดี what I กั mean. น You สวย you close it so quickly makes it ๆผม very เตรียมแถลงข่าว suspicious. ไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ผู้การต้องระวังตัวให้ดีนะ Yeah, what about เพ Bun? ราะเราไม่รู้ว่าครูแทนมันรู้เรื่องอะไรบ้าง เพราะถ้ามันพูดอะไรออกไปเนี่ย เราจะปิดข่าวกันลำบาก Well, you did kill Pat, so it's gonna be harder to spread the ผมว่ามัน information. ไม่น่าจะรู้อะไรนะเพราะถ้ามันรู้เนี่ย No, he's quite a close ก่อนโดนจับ person. แล้วแหละแต่ท่านไม่ต้องห่วงเพราะต่อให้มันรู้อะไร มันก็คงอยู่ได้อีกไม่ Oh, this is where they tried to get him attacked by those 4 guys. Who let him in? Which police officer? I'm not surprised. This is just a big show of why people don't trust the police.
Look at you. What are you smirking at? This is how you know people. Oh, it's gonna be so annoyed. Yeah, don't worry. I didn't think he was dead. ดูเหมือนแค่ปื้นมันนอนหลับอยู่เฉยๆนะหมอ Yeah. ไอ้ปื้นนะ มันไม่เคยไปมีเรื่องกับใครเลย That's not true. มันจะโดนใครหาเรื่องมากี่ทีปื้นก็ถอยมาตลอดเฮียไม่นึกเลยว่าไอ้ปื้นมันต้องมาตายแบบนี้ Yeah. I mean, well, yeah. ผมเสียใจด้วยนะครับเฮีย เรื่องชันสูตรเป็นไงบ้าง ก็ชัดเจนเลยครับ ว่าปืนถูกฆ่าให้ตายโดยการฉีดยากระตุ้นหัวใจ Yep. Stop the แส heart. ดงว่าไอ้คนที่มันทำมันตั้งใจจะให้ปื้นหัวใจวาย ใช่ครับ ไอ้หาที่มันทำแบบนี้กับไอ้ปื้นเนี่ยมันจะเกลียดไอ้ปื้นแค่ไหนวะ Oh, shut up. ใช่ครับเฮีย คนฆ่าต้องเกลียดปืนมากครับ That's not what he meant. เฮียไม่เข้าใจว่าไอ้แทนจะเกลียดปื้นขนาดนี้ได้ยังไง เพราะคนที่มันควรจะเกลียด He didn't. He loved เฮียมาก him. กว่า Yeah, I mean, it should be you he hates. ถ้าอย่างนั้น แทนก็จะไม่ใช่คนร้ายนะครับ แต่หลักฐานทั้งหมด Uh-huh. พุ่งไปที่แทนนะหมอ No, it doesn't. เฮียฟังผมนะครับ ยังมีหลักฐานอีกหลายอย่าง ที่บอกว่าไม่ใช่ครับ A lot. The phone call, him tracing him. It's a good thing Bun hasn't told anyone about his relationship with Tan. แทง นี่ใครทำอะไรคุณเนี่ย Such a good episode. พอดีในนี้มีเรื่องกันนิดหน่อยนะครับ The แล้วไม่มี police. ใครห้ามเลยเหรอ Yeah, of course they didn't stop it. They Come on. caused it. ตำรวจอาจจะส่งพวกมันกันมาก็ได้ครับ Mm-hmm. นี่ผมไม่อยากคิดเลย Oh, I can. You should know that ว่า they're ถ้าคุณโดนส่งไปฝากขังที่เรือน incompetent. จำจริงๆ มันจะเป็นยังไง ก็คงโดนหนักกว่านี้มั้งครับ คุณไม่ต้องเป็นห่วงผมนะยังไงซะ You have to worry about each other because Bum doesn't have anyone Right. protecting him. ไม่ขำนะคุณ Yet they're separated. คุณเจ็บขนาดนี้แล้วยังจะมีแรงมาพูดเล่นอีก It's better than the alternative. I think also he's trying to save ผม face. จะพาคุณออกมาให้ได้ ผมสัญญา I want to know how he gets him out. Does he just break him out? What are you expecting to find? See, I do not trust this guy here at all. จะเจอเหรอครับ นี่เราก็ค้นทั่วบ้านกันมาหลายรอบแล้วนะครับสารวัตร ถ้าไม่เจอ ก็ชัดแล้วว่าคนร้ายต้องการปิดบังข้อมูลบางอย่างในมือถือเครื่องนั้นแน่ Mm-hmm. Maybe evidence? ถ้าเราหาโทรศัพท์เครื่องนั้นไม่เจอนั่นก็หมายความว่าครูแทนเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนร้ายก็ได้นะครับ ๆยังไง ก็ตอนที่เรามาถึงที่นี่ Is he going to die now? Am I เราก็ have to change my opinion about this ที่ guy? เกิดเหตุ
ถ้าครูแทนเป็นคนฆ่าจริงนะครับ he would have hidden other evidence. อย่างดีที่สุดนะครับ ก็คงโยนทิ้งไว้ไม่ไกลจากที่นี่แน่ๆหรือว่า How is this guy the only one to know? จะมีมากกว่าหนึ่งคนครับ You think? ถ้าอย่างนั้นครูแทนจะยอมนั่งอยู่เฉยๆให้โดนจับทำไม ก็ยอมโดนจับเพื่อให้อีกคนหนึงหนีไปได้ไงครับ You were doing so well, whatever your name is. แทนเนี่ยนะจะฆ่าปืน I like how he goes straight to her. See, พี่ว่าเป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง goes straight back to her. เป็นไปได้ว่าการตายของปื๊ดอาจจะเกี่ยวข้องกับอีกหลายๆคดีนะครับมือถือของปื๊ดหายไปจากที่เกิดเหตุเหมือนคนร้ายต้องการจะปกปิดข้อมูลอะไรบางอย่างเหมือนตอนเคสของพัดเป็นผิดเลยครับ Mm-hmm. และที่น่าสงสัยไปกว่านั้นเนี่ยทำไมตำรวจถึงไปถึงที่เกิดเหตุไวขนาดนั้น Because someone. และที่สำคัญที่สุดนะครับ Mm-mm. ถ้านี่เป็นการฆ่าเพื่อปิดบังข้อมูลจริงๆการตายของปื๊ดเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีของเจนนะครับ Yeah, เกี่ยวกับคดีของเจนเหรอ of course it is. เป็นไปได้ครับว่าปื๊ดอาจจะรู้ความจริงเบื้องหลังคดีของเจนจนทำให้ถูกฆ่าเหมือนกับพัดที่โดนฆ่าไปแล้วอะครับ พี่ว่ามันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะ แล้วบันจะเอายังไงต่ออ่ะ Oh, this is the problem. ผม He's เป็น kind ก็มืดแปดด้านแล้ว of. Yeah, he's stuck. What does he เลย do? มาหาพี่ลุงนี่แหละ บันอยากให้พี่ช่วยอะไร So does she get ตอน tan นี้ผมค out? งอยากช่วยแทนให้ออกมาก่อนนะครับ Ah. ถ้างั้น พี่ว่าพี่พอช่วยได้นะ She seems to have a lot of power in this town. Oh, and here's a judge you can't trust. ไม่นึกเลยว่าต้องมาดูคดีฆาตกรรมลูกน้องตัวเอง คุณหมอมั่นใจใช่ไหมครับว่าครูแทนไม่ใช่ฆาตกรจริง Yeah. ครับ ผมมั่นใจครับ ๆงั้นผมจะช่วย Someone actually willing to help. ขอบคุณนะคะ เป็นห Okay. น้าที่อยู่แล้วครับคุณลุงเทวาผมไม่ยอมให้มีการจับแพ้ให้เกิดขึ้นหรอกครับ Interesting choice of word ก็เห there, ลือแค่เรื่อง scapegoat. ยื่นประกันตัวแทนแล้วนะ ขอบคุณพี่ลุงมากนะครับ Yes, but how much will you owe her in return? ผมเสียใจด้วยนะครับ ที่การคัดค้านการประกันตัวของคุณน่ะไม่สำเร็จ ไหนบอกไม่ชอบระบบเส้นสายไงครับ ผมไม่เคยพูดนะครับ ผมแค่ไม่ชอบความไม่ยุติธรรมแค่นั้นเอง ผมขอตัวก่อนนะครับ They're like siblings, these two. ไปกันเถอะ ขอบคุณมากเลยนะครับ จ้ะ เฮีย ผมมาได้ไงฮะ ฉันประกันตัวเขาออกมาเอง She's not afraid of ไม่ใช่โอ anyone. กาสอะไรของคุณ ปื๊ดกับแทนเป็นเหมือนน้องชายของฉัน ใครลำบากฉันก็ช่วย Well, one of them's dead. ไอ้ปืนเนี่ยนะ เป็นเหมือนน้องของเธอ คุณก็รู้นี่ ว่าแทนไม่มีวันฆ่าปื๊ดพี่น้องเขาไม่ทำกันแบบนั้นหรอก Also, he คุณ loved เองก็ his เป็นพี่ชาย brother. เขาลองคิดดูสิ แต่ผมไม่เคยนับมันเป็นน้อง Yeah, we know. We know. ก็แล้วแต่นะคะ แต่แทนเป็นเหมือนน้องชายของฉัน ฉันไม่มีวันปล่อยให้เขาต้องลำบาก โดยเฉพาะเป็นแพะในคดีที่เขาไม่ได้ทำแน่ Again, she used the word scapegoat. มึงรอดได้ไม่นานหรอกไอ้แทน ๆคุณจะทำอะไรแทน คุณไม่มีสิทธิ์อะไรมาห้ามผม Yes, she ฉันไม่มี does. สิทธิ์ห้ามคุณ คุณเองก็ห้ามกฎหมายไม่ได้เหมือนกัน ฉันเชื่อนะคะ ว่าจะมีคนเข้าข้างฉันทำในสิ่งที่ถูกต้อง Again, she is not afraid of ฉันเป็นแค่ผู้หญิงคน anyone. นึงนะคะ ไม่ได้มีอิทธิพลเหมือนคุณ ลุงที่วาเธอมันก็ไม่ต่างอะไรกับฉันหรอก ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ขอตัวนะคะ Oh, that felt very telling for him to say that to her.
But he kind of just hinted that he's going to try and get Tan killed. And no one's going to stop him, it seems, apart from... Yeah, no one. Have you asked Bun to check out your bruising, maybe? Oh, he's going to lay into him. ไหนคุณบอกว่าจะปกป้องผมไง ครั้งนี้ผมจะยอมคุณเป็นฝ่ายปกป้องผมแล้วกันนะครับ That is true. แต่แค่ครั้งนี้เท่านั้นนะครับ He's looking at your bruisings. ให้มันจริงนะ I mean, it's such a sweet moment, but it's such a dangerous situation they're in. ไหนคุณลองเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าที่บ้านพักปืนมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง Tell him everything. เฮียโทรมาหาผมนะครับเฮียบอกเฮียรอต่อไปไม่ไหวแล้ว ให้ผมไปรับมาหาคุณ ผมก็เลยรีบขับรถออกไปนี่นะครับ So the person was there ไป already? ถึง That's why he said that? Was it a เฮีย code? นอนนิ่งอยู่บนพื้น ผมพยายามเข้าไปปั๊มหัวใจให้เฮีย แต่ผมทำได้แค่แป๊บเดียว ตำรวจเข้ามาล้อมจับผมไว้และอีกไม่นานผมก็ตามมานั่นแหละครับ ผมว่าคนแจ้งอาจจะเป็นคนไข้เองก็ได้นะ Yeah. Who called though? Male or female? ไหนคุณบอกว่าคุณจัดการได้ไง Are you gonna get rid of the police chief? I mean, I ด้วย wouldn't การที่ mind. ปล่อยให้มันได้รับการประกันตัวออกไปเนี่ยนะ เชื่อผมสิท่านสำหรับไอ้หนุ่มนั่นน่ะในคุกเนี่ยปลอดภัยกว่าข้างนอกแถมเรายังไม่ต้องลงมือกันเองนะ That his brother will kill him. Oh, I can't with the brother. เสร็จแล้วครับ โอ้คุณหอมจังเลยครับ เนี่ยร้อนๆเลย Oh, someone's gonna shoot up the house, aren't they? แหนมเหรอครับเนี่ย มีอะไรในตู้เย็นผมก็ใส่มาครับคุณ คุณถ้าได้ซอสอ่ะ จะดีมากเลยนะครับ ผมไฮโซเอ้ยติดเค็มนะคุณน่ะเนี่ย ฉันผมขอไปเอาซอสก่อนนะครับ Okay. ปิดเองก่อนแล้วกันนะครับ ได้ครับ Does look really nice though. Here they come. See, I knew it. Knew it. คุณมีอะไรเปล่า มีคนเข้ามาในบ้านครับ เฮ้ยป๊อป Really? นี่มันอะไรเนี่ยคุณรีบหลบก่อนไปเร็วเร็ว Yeah, it's gone. มีคุณเล่นอะไรเนี่ยซ่อนตัวไหนมาข้างหน้า How are you taking so long to reload a gun? ไปไปเร็ว Oh, that looked like a shoulder shot. Take the gun, take the gun, take the gun. Also, why are these men so much older? These are trained stunt men, I know. ตามติดจังหวะ
ได้นะคุณ Yeah, you're gonna have to watch the road. คุณเร่งหน่อยครับคุณ Oh. 11, ไฟแดงครับฝ่าไปเลยครับ 10. กดดีๆนะครับ Woo. How about they told you the exact time you have to wait? We don't have that here. กูบอกให้พาตัวมันมา ไปหาตัวมันให้ได้ No, they shot at him. Really? Ugh. คุณเราเป็นใครเหรอคุณลูกน้องเจปอนะครับ Yeah. เอ้าแล้วเขาจะมาไล่ยิงคุณทำไมอ่ะ Because he blames him for Poot's death. เขาไม่เคยนับผมเป็นน้องหรอกครับ คุณก็รู้บ้านผมอะอบอุ่นจะตาย อบอุ่นเหมือนไฟเลย ผมว่าเราน่าจะพ้นแล้วนะครับ No, I don't think นี่ so. เราจะไปไหนกันเนาะ Something's going on. เดี๋ยวผมขับเองดีกว่าครับ Okay, another secret house. So much is going on, and I love it. ที่นี่คือที่ไหนครับ Mm, กระท่อมที่ผมเคยซื้อไว้นะครับ smart, smart. But how safe are they? Because I'm sure someone knows about the house. ผมช่วยเช็ดครับ Okay. คิดอะไรอยู่ล่ะครับ He was his. นี่คุณไม่รู้หรอครับ ผมก็เป็นห่วงคุณมากกว่าที่คุณเป็นห่วงผมนะครับ แต่คุณไม่รู้นะครับผมเป็นห่วงคุณแค่ไหนอ่ะ He's flirty and sweet and protective, and it works. Mm-hmm. คุณทำอะไร Could you at least leave some food or plate? Oh no, because he smashed the plate and, you know. But leave him some water, some food. Oh, you can break that. Look at the size of you. You're about 6 feet and 200 odd pounds. "ตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุพบแต่รอยกระสุนและร่องรอยการบุกรุกผมอยากสอบปากคำลูกน้องของเสียครับ Yeah, exactly. มึงรู้ใช่ไหมแทนว่าถ้ามึงเข้ามาในนี้มึงจะไม่ได้กลับออกไปอีก จัดการพวกมันให้เงียบเลยกัน ผมแผนสำรอง Oh, the cliff scene. I can't express how much I'm enjoying this. Now, of course, there were elements that frustrated me, but I'm really happy that more than one person pointed out about how quickly the police got there. It made no sense otherwise. Also, I like that people are now planting seeds of doubt in Inspector M's mind by telling him, including his work colleague, that it made no sense for the phone to have disappeared. And it shows that whoever's doing these murders really are cocky, because you just wasted a potential there by having the phone there. You could have wiped whatever was on there, and now you've let the phone disappear, which implies quite heavily that Tan couldn't be the murderer. But also, it was very suspicious that they would just close the case straight away without real evidence. They had nothing but the syringe, and that's not always something you can go on.
and they did frustrate me at points. And strangely enough, I've had to go through complete disliking, well, not disliking, not trusting Inspector M's colleague to then go, well, he's the only one who seems to be making sense. And it shows that how corrupt a lot of the police are. And it looks like Inspector M and maybe his colleague are the only ones. I mean, of course, any of them could be involved, but right now it looks like both of them are the only ones trying to at least do something. But Inspector M and Bun's kind of rivalry is all about one-upping. And my issue is, as a police officer, he doesn't seem to be capable of thinking that maybe not everything is correct, and he should be. He seems to just go by the book without actually knowing what the book is telling him. I mean, it's pretty obvious. If anyone was to look, they would see the police chief smirking in a way that would give him away. And I mean, easily Inspector M could have just looked down at him and saw him smirking. But yeah, again, something about the sister, because every time they mention something, especially something dangerous or death or murder or something, it goes straight to her. So we have to watch out for her, see what she's actually... Maybe she's involved inside the shipping of the women, because that was quite scary and sad to hear, but not unexpected. I mean, shipping them away, how many have been shipped away? How many were pregnant and died in a crate or something? How many deaths do they have on their hand? And why do you need to do that? It just, they're so creepy. And what I love is that things are unraveling for the commissioner and the congressman, and you can see that they are becoming scared, because no matter who they kill, there's still some form of evidence, and Bun is the one causing a lot of the problems because he won't let things go. Such a good show. Paul, I don't know if he is playing up the hatred for his brother because he knows what's going on, or he's just so inept as a drug king, but he's a frustrating character, so I'm going to enjoy being annoyed at him until he proves me otherwise, and then I could be like, okay, it was all a ploy. Because something's going on, because why enter the mouth of the lion's den that Tan is doing to then have a gun in his hand to kill Bun? There has to be something that he's told to do to prove that he's either not the murderer or something. Do I think that either one of them will die in the next episode? No. I hope not. No. Because if they do, it kind of... We have 4 more episodes, right? And it wouldn't make sense, because then they would only be in flashbacks. And we need to find out who the murderers are. But I do think Inspector M is starting to realise a lot more that things are not right. But what happens to Tad and Nam, because they're just captured? And who is the one with the balaclava? Well, is it balaclava? No, it's not. It's like a ski mask on. Because we just know he's got keychains around him. And is he just someone who's very sly and gets around quickly? I don't know, because they're hiding his face, so who is he? Because he must be someone maybe from the show already, and then we're supposed to be shocked. There's so much that goes on. I mean, they beat up Tan in the jail cell, and then they're just gone. We had a car chase, a shootout. So much is going on in this show, and they really just build up this tension. And we get a kind of release in the episode when they're being a bit romantic with one another, or even at the hospital, because then we don't have the violence. But every episode is just what is going on, and it's just building up, because we still need to know who the murderers are, and they won't tell us until probably episode 13. And I hate that I'm making myself wait an extra week when I could just pay for the VIP and watch the next episode, but I'm willing to wait because it's that good. Honestly, I watch this on a Tuesday, so I'm always a day behind, so I have to be careful not to get spoiled on anything. And it's something that I genuinely enjoy filming every Tuesday. I'm going to be really sad when this is over. And I just love that I suspect everyone. I get really frustrated with everyone, especially the police. And then, people say some of the things I'm frustrated about, and it makes you go, this feels real. And then we just have Tan and Bun
it's the two actors, Tool and Max. When they do the kiss, and I notice they squeeze one another's bum and do silly things like that, and it's kind of, I feel like it's just them. They're like that in real life if you watch clips of them, but they do it so well that you can believe they're a couple, but they're in so much danger all the time, and I hope neither one of them dies. And I'm just curious who the murderer is and who sent them after Jane. Who are they the same person? Is someone else murdering them? It would be very intriguing if it is more than one, because that would tie up. But there's so many threads going through this, because Jane's murder just opened everything up, and that's the problem. Instead of shipping her away, which would have kept her more quiet, you killed her, and instead it's as if she's talking beyond the grave. And the preview for the next episode, Tan is going to shoot Bun. I remember that scene in the trailer. So good. Thank you for watching. That was episode 9, and I will be back next week with episode 10.